Hai guys, hari ini kita akan do unboxing dan sound test untuk wireless speaker yang retro brand Remax. Langsung aja kita lihat dari packagingnya, dia lumayan kokoh. Dibukanya begini. Di dalamnya itu langsung ada styrofoam untuk memproteksi unit speakernya sendiri. Dan ada satu lagi layer protectionnya itu strap ini. Strap ini tuh biar dia nggak pas di pengiriman tidak goyang-goyang, nggak kebanting-banting ya. Jadi lumayan secure. Di dalamnya itu ada dikasih kabel juga. Kabelnya itu ada dua tipe, yaitu AUX in dan AUX out untuk dengar lagu via AUX cable. Dan juga ada micro USB charging. Nah, ini bisa pakai micro USB charging apa aja yang nggak usah pakai yang ini. Jadi ini unit speakernya sendiri, kita bisa lihat dia lumayan berat ya, dan materialnya juga kokoh dan berkualitas. Ini tuh versi yang charcoal black, dia dari Remax ada pearl white dan pine green juga, jadi bisa dilihat di Instagram kami. Kalau di belakang kita bisa lihat dia ada charging port, AUX, dan micro SD slot. Lalu di depannya itu kita lihat main functionnya, ada Bluetooth dan ada FM radio. Cara nyalainnya tuh gampang, dengan tombol yang di sini kita tinggal toggle aja, dinyalain dulu. Nah, dia langsung mencari perangkat untuk pairing. Perangkatnya itu bisa lewat PC, laptop, smartphone atau tablet. Pokoknya semua perangkat yang ada Bluetooth function itu bisa memainkan lagu di sini. Lalu kalau kita toggle lagi, dia ada fungsi FM radio. Nah, yang saya suka tentang produk ini tuh FM radionya bisa disetel stasiunnya dengan cara memutar dial ini. Nah, kalau cara matiinnya tuh gampang, tinggal toggle lagi aja sampai mati, lampunya mati ya. Seperti berikut. Jadi untuk sound testnya kita akan coba beberapa lagu. Dan kita akan pertama mulai main lagunya di handphone, lalu transisi ke speaker untuk di-compare suaranya. Jadi overall yang paling kami suka tentang speaker ini adalah desainnya yang sangat retro dan unik. Tapi dari sound quality-nya pun sangat nggak mengecewakan dan juga melebihi ekspektasi kami. Menurut kami speaker ini worth it banget karena price point-nya yang sangat terjangkau, apalagi dibanding kompetitor-kompetitor lainnya. Kalau kalian tertarik dengan speaker ini dan produk-produk unik lainnya, silahkan search toko kami Pressplay di Tokopedia, Bukalapak, dan Shopee. Dan juga kalau kalian mau follow kami di Instagram @pressplayid, karena di situ kami sering posting video, sering posting promo-promo lainnya. Jadi kami tunggu di sana. Thank you for watching, dan see you guys in the next unboxing video.